homme on sõbrapäev . tegelikult ei ole homme , aga homme on ole vait , Ragnar . issand jumal , ära paljasta seda . Breaking my immersion . My immersion . Mis mõttes täna ei ole neljapäev ? What the fuck ? aeg on inimese poolt välja mõeldud konstruktsioon nii või naa . jaa . ja keel ka . no täpselt . kas te teate , et aju on ainus aju pani endale nime ? jah . Names are stored in the brain . Names are stored in the brain . Jeesus . ühesõnaga , homme on sõbrapäev ning mil moel oleks seda parem tähistada , kui koos sõbraga videomänge mängides ja mõtlesime , et loetleks üles või siis arutleks sel teemal , millised on parimad koostöömängud , aga siin on väikene selline tärnike juures , need ei tohi tekitada frustratsiooni , ei tohi tekitada selliseid pingelisi momente , nagu näiteks Overcook teeb mm-hmm. ehk siis need peavad olema sellised harmoonilised ja kerged ja toredad ja nutma võivad ajada ma argumenteeriks , et Overcook kahe inimesega toimib , kahe inimesega ei ole väga frustreeriv , kolme ja neljaga ma olen lugenud piisavalt artiklid selle kohta , kuidas paarikesed mängivad Overcooked ja siis lähevad tülitsedes magama . ei no paarikesed muidugi , no see on just nagu , et ära mängi Cupheadi ka nagu teise inimesega , kui ta just ei ole emotsionaalselt harmoonias teineteisega mm-hmm. sest Overcooked samamoodi nõuab , et ta täpselt samal mõttelainel ja kui üks on halvem kui teine , siis selle tõttu võib tekkida sellised nagu frustreerivamad hetked , nii et jah , Cuphead ka mitte pigem sinna aga mis siis kui olete harmoonias , siis võib-olla nagu muutub sõprus palju suuremaks , aga jah , läbi raskuste muutute nagu lähedasemaks aga mis need harmoonilised siis on , A Way Out näiteks või ? noh , selles mõttes , et A Way Outis 95%-l te sihite ühise eesmärgi poole , et seega jah , miks mitte okay. Kui seal on nagu pisuke , seal on natuke sellist pingelist momenti juures , aga seal on ka muidugi selliseid kergemaid elemente nagu näiteks pesapalli mängimine ja korvpalli mängimine koos ühe tegelase pojaga ja oli küll jah mm-hmm. Brothers and Tales on näiteks mis tegelikult saad sõbraga väga lähedane olla ja ühte pulti jagada mm-hmm. jah , täpselt jah , ta ei ole tegelikult mõeldud kahe mängija jaoks , aga ta saab mängida kahe mängijaga nii arvutil kui ka siis konsoolil puldiga . ja siis , kui sõrm libiseb natuke ja katsud oma sõbraga ette , siis jah , kas teab , mis tunded võivad siis äkki , äkki läheb , muutud lähedasemaks mm-hmm. võib tekkida lausa vendlus oi, yeah. oi. Mm-hmm. oma vennaga ma ei julge seda koos mängida ma ei tea , oota , Borderlands sobib ka või ? see on hea küsimus tundub nagu ideaalne asi , mida nagu seal on raudselt sellised ja seal on mingi moksi missioone , kus on hästi palju südameid ja roosat see tundub juba niisugune hea algus selleks . Mina kusjuures üks mängudest , mis mulle meelde tuli , kui ma mõtlesin selle teema peale , oli Ilo Milo . kus parem ? Ilo Milo , aastal 2010 ilmunud selline indikas kohe esimese asjana nagu guugeldada tuli Billie Eilish jah thanks eyelash see oli Xboxi peal vist on , ei oota , PC peal on ka ja siis seal on kaks sellist nunnu tegelast , kes üritavad siis kokku saada , ma arvan , et see on kõige sellisem ideaalsem sõbrapäevamäng eelkõige just paarikestele , sellepärast et üks on punane tegelane , teine on sinine tegelane , nagu me teame , traditsioonilised naise ja mehe eristamisvärvid . Ma ei oska kommenteerida ma ei tea , mis , ma ei tea , kuidas värvipimedad ja identifitseerivad oma lapsi . mitte värvi järgi on teised asjad , mis nagu aitab lapsi ära tunda . värvipimedad peavad reaalselt püksid maha võtma ja siis alles saab selgeks . Mr. P in there hakkab peale ühesõnaga Ilo Milos on jaa mingid sellised väiksemad maailmad , kus tulebki lahendada erinevaid mõistatusi kas või siis selles , et mis järjekorras tegelased saavad liikuda ja kuidas nad takistusi ületavad ja kuidas mingite platvormide trajektoore muuta ja nii edasi , et siis lõpuks nii-öelda
kokku saada. See on mingi sellisteks ruudustikeks ära jaotatud. Mm-hmm. Kolme mõtlemisteks, aga ikkagi ruudustikuks. Mm-hmm. Okei, okay, kõlab hästi, kõlab rahulikuna. Jaa, seal on, seal on äge stiil, hästi selline nunnu ja siis mäletan, üks, üks achievement sellel mängul oli see, et menüüs, kui sa erinevaid valikuid teed, või noh, käid nagu üles alla mm-hmm. mingi options ja start game ja siukestel asjade peal, siis kuuled muusikat ja siis pead nagu rütmis tausta muusika rütmis tegema mingi väikse, väikse noodikäigu ja siis sa saad achievementi sellest. Yes. See oli hea. See mulle meeldis. Olegi mõtlen, et kahju, et Beat Saber ei ole mingisugust co-op asja. Te saate niimoodi teha, et üks on niimoodi, et võtate nagu jaa. Külje pealt kinni ja siis üks on üks käsi ja teine täisi käsi. Jaa. Ja peate siis, noh, ajub pead olema sünkroonis, et saaksid täpselt, vaat saaks päris hea harjutus tõesti. Või siis te pigem, pigem te peate olema nagu üksteise selja taga. Üks on ees teine taga, sellepärast, et muidu te jäte sinna. Käest ära viits, jah. Muidu olete jäte sinna, jah, jah, sõitegel kinni. Jaa, jaa. Hmm. Siis kui on rohkem inimesi, siis muidugi on Jackbox on see kõige safeim valik. Ja. Jackbox on nagu see, see võitlus nagu... tõu, omavaheline nii-öelda konkureerimine. Kui sa just ei mängi seda Bomb Corp mängu, mis selle ühe süsteemi, mis oli, mis on... Räme saast. Mis, jah, no, jah, see... Garbage. Ja, no, kui tahad pomme kahjutuks teha, siis Keep Talking, Nobody ja. Explodes ja. On palju panim valik selle jaoks. Kindlasti kui seda mängida kellegiga, siis taaskord vist kahe mängiga on see sutsu keerulisem, et võibolla kui seal on mingi... Ja siis jälle, see on jälle selline stressirikas tegevus siiski pommi. Aga siis kui sellest üle saad, eufooria on suur. Mm-hmm. Ma olen ise oma sõprade pundiga kuskil viimasel tasemel juba, nii et... Pigem oleme. Saab seda teha nii, et sina ja su sõber olete ühes nii-öelda aitate... aitate seda, kuidas seda manuaali lapata ja siis keegi teine actually defusib seda pommi. Aga väike minimäng saate talle käru keerata lihtsalt. Et veel oleks raskusi, et sõprust tugevdada. Ei, et nagu, et teie, teil oleks nagu lõbus, aga selle, kes seda reaalselt mängib, sellel ei oleks lõbus. Mm-hmm. Sounds kõigile fan. Peab olema lõbus. Ei, kõigile pea. Põhine, et minul mm-hmm. on, okei. Okay. See on väga, väga... Vendlusest sai enne räägitud Broforce. Juu, ah, ei, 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 juu. Ma ei saa, ma mulle üldse ei meelda. See on minu jaoks on sest suhtes, see on mäng, mis, mille mängimine pole just minu mõelest nagu kõige nauditavam tegevus, aga see, kui sul on neli inimest, see on lihtsalt humoorikas sellepärast, et kõik tapate nii teist ära olen, ja absoluutselt ei saa aru kuidas. Ma olen iga kord, kui ma mängin seda mõtlen, et heakene küll, ma annan sellele võimaluse, siis mingi läheb 25 sekundit mööda ja mõtlen, vihkan seda sitta. Vihkan. Sest mäletan, meil oli mingi asja, et keegi üks inimene ei ellu umbes ja mäng leiab alati mingisuguse mooduse, kuidas sind ära tappa ja siis lihtsalt jäi ühe piksli peale seisma ja ütles, et kore, okei, las ma keskendun korraks. Siis kukkus üks blokk tale täpselt pähe tappist ära. Siis see on nagu sellist tüüpi huumor vähemalt. Mõtlen. Sea of Thieves oleks päris hea pakkumine meie arust. Puhtas sellepärast, et seal on ka väga öelda, rahulik tempo. Mm-hmm. Tegelikult need kollikele vastuse võitjad on siis kas haid või äkki vahepeal lisandunud, ma ei tea. Teised mängijad, sai vist teise mängijad, sai küll. Jah, ma olen oma mänginud. Väga-väga amu mängid. Et ta ei ole nüüd nii vaata, pingeline või vägivaldne. Sest no, see võitus teiste mängijatega ka siukene hästi kartuuni. Chill, kartuuni. Mm-hmm. Plus seal on nagu see meri ja näge, see ookeani füüsika on näge, et on siukene lahe, et sa juhata teised, tõmba nüüd selle, et masti purje alla ja tõmba see alla ja suuna mind sinna. Ja teine variant ma pakkusin Portal tegelikult. Portal 2, jah. Ja. Mängida, see on väga äge. See on väga, väga ajuragistav, aga jah. See on see, kui sa varem mänginud esiteks, siis on juba lihtsam seda võib-olla koos mängida. Aga kui sa mängid kaasasega, kes ei ole varem mänginud ja võib-olla pole kõige, ma ei tea, kuidas ma tean, kirkam Creed Karbis, siis ma arvan, et see võib päris frusteerivaks muutuda. Kirkam Creed. Kurat, pane see nüüd sinna õigesse kohta, et see võib... Või siis sa tunned ennast ülevana, vaata, mm-hmm. ma olen targem, ma olen... Sõbrapäeval ikka tekib probleeme, kui keegi hakkab, üks kahest hakkab karjuma, et kurad, pane see nüüd õigesse kohta.
Eriti mänge mängides. Rääkides situatsioonist, kus sul on partner, kes võibolla ei ole mänginud nii väga videomänge, pole nendega sina peal, siis Luigi's Mansion 3, kus sa saad kehastuda, teine mängija saab kehastuda Guigiks, kes on põhimõtteliselt võitmatu. Ehk siis halvimal juhul sa pudened koost ja siis saad uuesti, siin saab uuesti esile manada. Et pigem on seal ja see, et Luigi peab ellu jääma. Saad Resident Evil Revelations 2 olla väike tüdruk, kes näitab näpuga. Millises põõsas pissil saab käia. Oma munandeid tühendamas. Resident Evilid tegelikult ma olen, noh, 5 ja 6 on ka co-opis ja kuigi ta ei ole just seine, mida soovitaks totaalsele võhikule, ma ütleks, et see on, need on isegi ligipääsetavad inimestele, kes ei ole nagu kõige suuremat õuduka või ellujäämise õudus fännid, et ma olen teinud viite mingi hea tosin kord läbi nagu erinevate inimestega, et enamasti see on seine hea moodus õppida uusi asja, eriti kuna see esimene missioon on see kõige suurem kadalip, nii et kui sa saadki lihtsalt proovida, et hei, mängime 115 minutit, kui sellest üle saate, siis üle mäng on niimoodi leba. Või siis lihtsalt olete kuskil koridoris, et teete üks teisel seda. Jah, näiteks. Okay. See on hea animatsioon. On. Yeah. See oli kuues või? See oli kuuendas, jah. Yeah. Aja, ta kõdegi käsi nagu lopetab hästi veidalt ringi. Ja kuus tegelikult on suhteliselt ligi pääsetab, sest see on nagu puhtalt action mäng. See on lebo. Saad seal kõredi ammo saab otsa lihtsalt supleksi vastaseid ja mida kõike. Ja, supleksi? Et esimene campaign seal on suht lõbus Leoni oma, et seda võib sõpradega teha. Chrissi oma seda natuke nii igavamaks, aga ta on hea siin alguspunkt, nii et kui on vaja üheks päevaks midagi mängida, siis... Oota, kuidas see Veskari poeg seal oli? See nende campaign oli ka suht okei. Kohad, ta kasutas samu nagu missioone, mis osad Chrissi levelid olid minu mõelest, aga nendel oli see gimmick, et see Ustenak või nende see versioon Nemesis, kes neid taga ajas oli ka huvitav ja Jake Weskeril oli Jake hea, the Snake äge, Wesker. Äge kung fu, ta oli hea meleesüsteem. Nice. Üks mäng, mida veel saab Nintendo platformil soovitada, on Let's Go Eevee või Let's Go Pikachu Pokemonidest, sellepärast, et seal on see instant koop, plus siis saate koos neid kuredi pokepalle visata. Ja Wii peal Super Mario Galaxies kõige lihtsam teine mängi olla lihtsalt vehid selle puldiga ja kogud neid kuredi kristalliselt tähest. Aga Super Mario Odyssey see oli ka midagi. Odyssey sa saad see müts olla. Jaa. See meis võib olla veits natuke keerulisem. Okay. Aga põhimõtteliselt jah, see on ka üks nendest asjadest. Tundus just kuidagi lihtne ja aru saada. Aga sõltub jah, ma ei mäleta enda nii täpselt. Kui sul on sõprade grupp, keda vihkad, sa võid mängida Wii U peal neid New Super Mariosi ja siis vaata, sa oled see, kes peab platforme tekitama, aga siis hakkad inimesi hoopis takistama selle Wii moodi. Kui sul on sõprade grupp, keda sa vihkad, siis sa võid Wii U peal mängida. Jah, seda ka. Päris jah. Aga kui mis see, Switchilid olid kaata need 2 plus 1 mängud või midagi? Snipper Clips on üks hea koop mäng. Ja siis oli see duelli mäng oli ka mingisugune. One to switch. One to switch on ka, jah. Kojima. Aga see on niisugune vastastikune mängimine ka. Aga me rääkisime frustreerivatest mängudest. Kas Mario Party oleks sobiv kandidaat? Ei, absoluutselt mitte. See võib rikkuda sõprase. Ei, see ei lähe kohe üldse mitte. No. Aga Gears of War 5? See on ka koos mängimine, jah. Või läheb liiga action ja liiga igav ja... Pigem liiga igav. Ma arvan, et kui me olime Steniga nüüd mitu pühapäeva tagasi, olime Solarise Jaapani turul, siis seal me nägime, kui suur võime on Tetrisel ja Puyo Tetriselt inimesi kokku tuua. Ja kui me nägime, kuidas ema ja tütar mängivad Tetrist, kuidas ema õpetab tütart, et ei niimoodi. Ja pool tundi hiljem oli tütar tooli otsas lömmis ja ema oli väga... aga Puyo Tetris oli suhteliselt no ta mängis Tetris seal lihtsalt üks see pilti vaadatas teil nagu vooles üksik pisa nagu meid põske alla pidime ütlema talle, et hei me siin lõpetame üheks, et palun please go home keskõi on juba natuke palju Tetris mänginud võt, aga sellised olid meie soovitused ilusat sõbrapäeva
jah, ilusat ja sõbrapäeva ja head mängimist. Seda, mida sõbraval tehakse, et ja Ragnar. Ja nii. Mingi tantsima ei olga oma sõpradega koos. Või siis see asi. Või siis see asi, mida Lauri Division 2 kohta ütles. Mida ütles Lauri Division 2 kohta? Seda peate audioversioonis kuulema.